Ó fordanocin maa boinain ól, one ze duáñr dhahaitó laiggón, one beforda, one begana manúic ókkolóre, onor cámi sára, onor, zodi onor, ki hoó de, onor dhiyoró zodi ódde óile, ibáttu forda gorón nan foroz. Onor dhiyoror muúntu one duáñr dhahaitó laiggó, matár sul kúli dhahaitó laiggó. Honó honó somoi honó góror óur góror suk lamba, óuror suk lamba, óur zodi suk lamba ódde óile ibar muúntu zodi onor duáñr kúli dhahaiyó de óile, rastattú háñçi zaibar somoi zodi onor duáñr maincé deikké de óile, ó maiyafua, one sára zibonolla monot rakíbi, Allah kiyamotor maçor din onor duáñr mazé bóle ekkán gusto no rakíbo, nauzubillahi min zalik. Ki no rakíbo de? Ekkán gusto no rakíbo, ekkán gusto no rakíbo. Beforda sul dahá giyé, Allah bóle matár ekkán sul no rakíbo de no rakíbo, matár ekkán mala borabor ekkán gusto de no rakíbo, hoó de mere muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin maa boinain ól, Allaye onore hotó boro kimoti banaiyé, hondilla izzot wala banaiyé, Allaye onore hondilla dami banaiyé, fura duniyar zedún Allah taala niyamot ókkol banaiyé, somosto niyamot beggúnore edde háttú dile, one uggúa nekkar maiyafuare zodi edde háttú dedde óile, ó ma, onor nekkariyotor falla bóle bari óibo, subhanallah. One endilla nekkariyotor rastattú lami zai, onor duáñr dahá zaiban gorí, onor sul dahá zaiban gorí, át baitta bazu gat diyóre one rastat keéngorí áñçito laiggó, onor zamai baade ar zonor muúntu keéngorí deháito laiggó, ar zamai yó hondilla biyakkol át baitta hoor fiñdaiyóre, bouwore nizor górottún arek góror mazé áñçaibolla cúzuk gorí dedde, ek duanottú arek duanot zaibar cúzuk gorí dedde, ek górottú arek górot zaibar cúzuk gorí dedde, zamai íba hottór biyakkolor dhíka lage. Etollá córiyotor masala. Át baitta hoor zodiyó gat di fare, har muúntun? Óbe har muúntun? Zamair muúntun, zamair muúntun át baitta hoor na, fir firi fatala hoor fiñdé de bouwor cúndor sait fare. Fir firi fatala hoor, ottú ekka ekka dahá za de. Endilla hoor, do tight fit hoor fiñdé bouwor cúndor sait fare. Zamai edde bout dormiyanor mazé fiñdít fare de hoor. One bairor maincóre cúndor deháibolla no. Maiyafuainde matár mazé rong laga, sulor mazé ki laga, ki laga ze? Rong laga. Iín odde córiyote ejazot diyé de cúddo zamaire deháibolla odde óile. Cúddo zamaire deháibolla odde óile do bouwe sulor mazé cúndor saibolla ki dit fare ze? Rong dit fare. Saiyo monot raikké mosala onorare ejazot diyóre fotuwa di zar kessú no. Bortoman mufassirine keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkole formadde, ó musolmanor maiyafua morotfua, tui to 24 gónta górot no tákos, tui to 24 gónta ki hoó de kamarar bútore fori no tákos, tui ofisiyali ham gorós 13 gónta, 14 gónta, 15 gónta, tui duanot binna fozorot zos, sok musi musi nomaz no fori, abar 12ta baze aiyóre, ze soke aiccós se soke gúm zos. Tui aiyós de guñçat 12, 13 gónta, 24 góntar fore, tor bouwa tor cúndor sulín ki toré deháiba de cúdo, toré deháibolla rizab naki oinno kiyóre deháiye, naki bondúre deháiye, mobailor maiddome naki bondúre dehár, ar endilla duniyar maincóre dehár, mobailor maiddome dhuáñiba maincóre dehár, át baitta hoor fiñdonor ejazot tákileyó, sulor mazé rong laganor ejazot tákileyó, iín ki cúdo toré dehár de naki furan háilla bondúre mobailor mazé miss call mariyóre YouTube or mazé dehár, Facebook ot dehár, etollá yiánor sondeho de etollá tui baade oinno zonor sokót foronor sombabona beci, etollá hoó de bortoman beçiyaindóre át baitta hoor odde silaibolla ejazot no dis tui. Sulor rong laganor ejazot tákileyó tui ehón ejazot no dis. Uñçor mazé rong laganor ejazot tákileyó ehón no dis tui. Ze uñth toré deháiye, tui nelonor fúañre fúañre ar zonoré deháiye. Toré de eddók deháiye de ar zonoré bóle adá kezi ola uñth íbabe guñça deháiye. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, bortoman kissú kissú maiyafuain ól asé de, nizor cámir muúntu zeddúr sázi mazi no táke, cámi zaile sázani arekká barai de. Buijjó né ze? Age diyé de ekká gorí, fatala mikká gorí re. Zamai neelibar fúañre fúañre emon dhañço gorí diyé de, ki hoó de botol báñgala asíl, eddúr dhañço dhañço asá zaibiya. Eddúr gorí dhañço gorí diyé, be foriskar, fallarottú dhañço gorí felastar lagai aiccé fán, zamai zibá dekér bidecóttun, buijjó né ze agor zamai saiyé no de, bout cesta goijjé no fa, íbaré cúndor deháibolla eddúr dhañço gorí der. Etollá bortoman maiyafuaindóre zeddúr córiyote ejazot diyé, eddúr foijjonto de mahárum gorónnan beci behétor. Kiyá ehón fetnar zomana, cóitanor beci duha, fetnar zomana cúru ói zargói de etollá, cóitanor duhattún basi no faribó de etollá, maiyafuaindóre to beci kúlamela goríyore, óñc goríyore no solaiyó. Rastattú áñçi zaibar cót hoor kúli zaibo de hoói no fari. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, onoré Allah taala ekkán cúndoijja niyamot diyé, e niyamot yián duniyait tákibo de tákibo, Allaye ahérator mazé zedún hóore gilman, hóore in ókkol onor zamairé dibo, beggúnor ottú onoré soddariyot Allah taala Hózorote Fatema rodiyallahu taala anháre zendilla jonnotor maiyafuain ókkolor sordar banaibo hoiyé, onoré Allah ekkán boro ekkán siyarmeni dibo, membari dibo, zedún tuáñr cámilla Allaye hóore in dan goríbo, 70,000 tinar beci hóore in dibo hoódde, in beggúnor hókumot tuñí ekzon maiyafuar átot tákibo, subhanallah. Tóile tuñí maiyafuaye uth hoilé uth, boc hoilé boc, gúm za hoilé gúm za, ikká tak hoilé ikká tak, one zendilla hoó endilla goríyore solibólla Allaye onore ekkán takot dibo hoiyé de, pawar dibo hoiyé de, pawar yián añára ke felor, yián nosto ka gorí felor, izzot wala maiyafuain izzotor sáñte táko. Allah pak Robbul Alamin onor ekzonor izzotor borkote Allah taala fura somazor mazé cánti nazel gorónor acá raká zane náki no zane? Uggúa maiyafuar izzotor harone yó Allaye fura zatir rohabar ókkolore kamiyab gorá. Abar uggúa maiyafuar beizzotir harone yó fura mujahidin hozorot ókkolor beggúnore dóngsor fótot loi zane náki no loi zane? Musa alaihissalatu wassalamor zomanar gótona beggúne zani. Maiyafua zibá zenar mazé cámil óiye, uggúa maiyafua zenar mazé cámil ónor harone, Allaye uggúa maiyafuar harone fura musolman ókkolor 70,000 lockor Allah taala muhurtor bútore dóngco gorí di félaiye, nauzubillah. Tóile uggúa maiyafua sailé fura mujahid ókkolor torikare hoñsora dit fare náki no fare de? Abar tuñí uggúa maiyafuaye jonnoti maiyafua de óile, ek somazot uggúa táke de óile, uggúa maiyafuaye fura somazore cánti borcíto gorí fare náki no fare de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one zodi cánti tuaidde óile, salamor bútore maye bafore dit fare, bafe mare salam dit fare, fuaye bafore mare, ma bafe fuaindore, zamaiye bouwore, bouwe zamaire, góror mazé zarare salam dit fare, itarare salam didde óile Allah pak Robbul Alamin añí edde onore thai gelasor bebosta ola jonnotor bebosta goribo, alhamdulillah. Morot fuainde maiyafuaindore salam di fare né ze? Morot fuainde maiyafuaindore salam dit fare zodi muharramator bútore óile. Buijjó né ze? Añár hálar añí salam dit faijjum. Añár fuure añí ki di faijjum? Salam di faijjum. Kintu rastattú uggúa begana nari añçi zadde ibáre salam donor ki nái ze? Bout maiyafuaine hálak dahá de bóle, burha gat di, bout ki madrasat fore de bóle, eçé barguló Bangladecor zominor mazé bout somoi dahá za de, iskulor maiyafuain, madrasar maiyafuain, "Assalamu alaikum." Salam uggúa di, ebbe uitar hoilla ebbe musaran uri, "Ó mare, ibar salam keilla moza." Soya, salam diye de ki goríbolla? Cánti nazil óibolla salam diye de. Ehón dilor mazé furani nazil ói giyé, ki nazil ói giyé? Furani nazil ói giyé. Etolla ei Allar nobi hoódde, aijjo nobiye maiyafuaindore salam donor ki nái? Ejazot nái. One sinon otóba no sinon, onor egana no óide óile, onor muharramator bútore no óide óile, gaire muharramat maiyafuain óide óile, bilkul ejazot nái, one salam donor bilkul ejazot nái. Háte hát milon hotá to dure, muke salam donor ejazot do nái. Aijja añára bout zuan ókkole, hoicca fuain ókkole rastattú añçi dibar somot maiyafuaindore salam de. Burha gat di diyore, ar ammonir hoilla fiçor mazé loile hodún dure diya. Uçóni no sar, ke lamoni no sar, fodo fodo dure diya, zure zur. Ó bái, bála rasta loi añço de, itarare hoidde nái. Eçé hodún beci hoñsara rasta loi añçe. 24 gónta fikir táke de háli zaga ekkán hoçé faiyum. 24 gónta fikir táke de ekkán boibolla ekkán zaga hoçé faiyum, atunille hotá hoibolla. Ar hodúne hédmot goredde asé, ó bái. Hédmot goredde itarare kelali no gorí. Hodún 24 gónta háli zaga tuwa de ekka keéngorí boiyóre duiyór misti misti hotá hoit faijjum. Háli zaga tuwa de ekka boiyóre cúndor gorí. Bout ki gasór agat boi. Edinne Facebookor mazé lekédde, maar bóle cópno accíl, arzu accíl, fuain foraleká gorí ekdin bout uore uçíbo, bout uñsolot uçíbo. Ó bái, arzu accíl ki? Fuain foraleká gorí, digri hásil gorí ekdin ki óibo? Bout uore uçíbo. Ite Facebookot lekédde, maa babar arzu furaiyó, só, macállah, bout uore uçí giyé dunízon. Gasór agat uçí gom maredde dunízone. Eçé farkor mazé maincé beraite zaite eçé satta satta mikká ganda ganda mikká gas lagai, gasó hodún táke eçé endilla. Zeçé zeçé ki hoó de ma, Yahudi Kiristan ókkol endilla guribolla, naformani guribolla, zaga ókkol hodún thík thík gorí no rakéya. Ín Bormát asé, Bangladecót asé, ze honó decót asé. Eçé gasó hodún sañththá sañththá ebbere maincór sit banai hon asé eçé. Nize amot laffaçi bout din zon matár uore ite lekér de, ma bafor cópno, ma bafor arzu bout din fore fura óilo, macállah. Ma bafor arzu accíl eddin bout uore uçíbo. Ebbe ma bafor arzuttún aró bout uore, 1 inci hoi, 1 inci uore mikká uçí. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, áte át milon to duror hotá. Maiyafuare, íba injur maiyafua óilok, sóri uittá accíde maiyafua óilok, bout maiyafuain de bútottu aiyér, baáttu óra no aiyér, sar, assalamu alaikum. Sar salam dedde bóle, nauzubillahi min zalik. Galor sira hoddúr sa. Maiyafuain de morotfuain dóre, begana maiyafua morotfua ezzon ar ezzonoré salam don bilkúl najaiz. Bilkúl najaiz. Hefazot tákiba, salam íba dódde, íba Allar nobir sunnot. Íbare thattha no goris. Íbare tui ekkán muhábbotor zoriya banai féladde salam di. Najaiz torikare muhábbot kayem goríbolla ekkán zoriya banodde, la hawla wala quwwata illa billah. Manúic hondilla foñsa dorojat fori giyé só. Ze salame maincóre ducmoni dur goré, adawot dur goré, suri dur goré, dhahañthi dur goré, mar diyan dur goré, dustó banai de, yíane abar najaiz torikale dustó banaibólla salam dodde. Yían manúic íba Allar nobir sunnotore tokfif mone goijjé, halka mone goijjé. Sunnot ze jinícolla nazil óiye, yíanot bebohár no gorí háram jiníc ómma bebohár goijjé de yíanolla mufassirine keram ókkole formadde manúic íbattú dusra bar iman ana foribo. Íbar imanot halka foni ói giyói. Allar nobir sunnotore zodi tokfif mone goródde óile, halka mone goródde óile, sunnotore, yíanore ze zagalla bebohár goríbolla hoiyé, ar zagat bebohár goródde óile najaiz torika loi, hoóde ítattú dusra bar iman anon nan zoruri. Begana narire salam don to basi táibo incállah. Naki eçé zettún foniri tún? Bastob hoidde obazi ól basi táikko. Tóile salam donor torika hoçé, zeçé salam di fare eçé, salam di no fare de eçé, salamottú ki tákiyum? Basi tákiyum. Hoón giyé ziya, duiyan ek nombor óile hána habon, hána habaile ki faida buzá aiccé de incállah. Dui nombor ki don? Salam don, salam dile ki faida buzá aiccé de incállah. Añára salam di faijjum de incállah. Mosjidottu neilite golite bar kule manúic asé, foto foto salam do, goliye goliye salam do. Añí kosom Kúda gorí hoit farir, ek bolokor mazé salam diyére onora salu goron, Allaye ek bolokor salamor binimoy Allaye Arkan decór azadiyotor kúcbu dahait fare incállah. Gorí soón na, gorí soón. Tin nombor, Allar nobi hadisor modde formar, "وصلى بالليل والناس نيام." Ó fordanocin musolmanor maiyafua morotfua, onollai Allah ze jonnotor bebosta raikké, jonnot iyanor zodi onottún mustahik óito mone hoódde óile, Allar nobi formadde musolmanor maiyafua morotfua, céc ratiya uçíyore dui rakat tahajjud nomazor bebosta gor. Fañs wokto nomaz foitto laiggó, fañs wokto nomazor fore one nofol nomaz foitto laiggó. Ecár nomazor fore one dui rakat tahajjud nomazor niyot bano. Tahajjud nomaz one utiror nomazor age fori fariba, utiror nomazor fore foriba. Allar nobi beci icca utiror nomazor fore Allar nobi tahajjud nomaz foitto. Allar nobi utiror nomaz foribar age sunnot foronor fore dui rakat, dui rakat, sair rakat nofol nomaz forito. Ek ek bornona onuzai dui rakat forito, arek bornona onuzai dui rakat, dui rakat, sair rakat nofol nomaz foitto, dui rakat sunnotor fore. Utiror nomazore rakito, ekka gori aram gorito. Céc ratiya uçíyore tahajjud nomaz 12 rakat foijjonto céc goriyore Allar nobi er fore cécottún utir nomaz forito. Iín óile zarattún fuañitta uçí ubbác asé, takot asé, nizore nize asta rakit fare. Ar zibára fuañitta uçíyore tahajjud nomaz foribálla onottún mouka no miledde óile, one utiror nomazor fore dui rakat tahajjud nomaz fori diba, sair rakat, dui rakat, dui rakat, otoba utiror age dui rakat, dui rakat, sair rakat tahajjud nomaz fori diba. Mone hoódde óile 12 rakat, aró mone hoódde óile aró. Táile utiror ageyó fora za, utiror foreyó fora za. Ó bonda bondi, one zodi tahajjud nomaz foijjon de óile, fottí din ratiya no óile, sáttaye ekbar zodi fori faijjo de óile, Allah pak Robbul Alamin onore tahajjud nomaz foijjo de yíanor usilai Allar nobir sufaricor mustahik banai dibo, alhamdulillah. Allah taala, Allar nobire formadde, "أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا." Fañs wokto nomaz foribálla Kuranor ayator maze hókum diye. Erfore hoódde, "ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا." Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobire foijjonto Allah taala cafaate kuborar mustahik banaiye. Kiyamotor maçor din manúic ókkol zeéñtte nizor nize gunar maze dhufi zai, nizor gamor maze nize dhufi dhufi óre afsus háibo. Manúic ókkol beggún ya nafsi, ya nafsi hoiyóre ferecani foribó de halotor maze Allar nobi tamam duniyar musolman ókkol beggúnolla cufaric goríbo. Allar nobir ummot ókkololla cufaric goríbar boro dóronor ekkán cufaricor moholor Allah taala nobire daitto dibo. Allar nobire Allah hoódde, "Ó nobi Muhammod, one céc ratiya uçíyore ratiyar kissú hísare tahajjud nomazolla thík goró. Tahajjud nomaz foijjó de óile one cafaate kubra makame mahmudot zaiyóre one foóñsiba goi, alhamdulillah." Tóile Allar nobi makame mahmudor maze están far. Makame mahmud hoóde yián ekkán en zaga, Allah taalar acon baade, Allar tokhtor baade dusra tokhto, dami tokhto, yiánor nam óilde makame mahmud. Yiánottún aró Allar tokhtor fore dusra tokhto, nobir tokhto. Makame mahmudottún aró cúndor dami zagar jonnotor bútore. Ar kiyamotor maçor maze hono dami zaga endilla no óibo. Endilla dami zaga, endilla cafaate kuborar mustahik bonedde. Allah hoódde ekmatro, ó nobi, foroz nomazor fore fore tuñí tahajjud nomaz foró de óile, añí done zodi tahajjud nomazore zodi mamuli amol banai de óile, Allah Kuranor maze sura Furkanor cécor dike zaiyóre formadde, "أولئك يجزون الغرفة ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما." Allah en ekkán aramiyotor gurfar bebosta goribo, ze aramiyotor zagar maze golile onottún ar cirostáyi lla honodin nela no foribo. Onottún en zagar maze golibolla Allar hañse onottún zodi arzu lage de óile, ó ma, one tahajjud nomaz foro. Tahajjud nomaz sára hono buzurgo buzurgo boni no fare, hono dami dami manúic nami dami boni no fare. Tahajjud nomaz sára hono izzot wala izzot no fa. Tahajjud nomaz sára hono manúic dami no bone. Añí done zodi tahajjud nomaz fori de óile, añí donore yó Allah taala dami banai dibo, alhamdulillah. Tahajjud nomazor usilai Allaye manúicore en en dami zagat loi giyé, zin maincé thani dóri dóille yó, thanile rai no fare de, Allaye endilla dami zagar maze foóñsai de, inor dolil asé naki nai? Añárar dahá, sokor dahá, onorar dahá. Zara foóñitte óre tahajjud nomaz fore, ibar Allar endilla mokamiyot hásil goijjé de, faijja maincé beggúne mone goittó de, íte foóñitte óre gusur gusur ki gore? Ó ma, hotodin fore dehá zar de ki Allar loi en somporko en kayem ói giyói, íba ze mojlisot táke, Allar mojlis íbare foijjonto Allah somosto afot bala musibottú hefazot forma, alhamdulillah. Tahajjud nomaze manúicor cehérar maze nur ane, manúicor amolor maze nur ane. Tahajjud nomaze manúicore ekebare Allar hañse gorí de, subhanallah. Tóile hoón amol ze? Tinnán amol. En ekkán jonnot, en uggúa kamara, ze kamara, ze jonnotor mohol, baáttu bútore dehá za, bútottu baáre dehá za, cúndor jijik mijik gorí de endilla jonnot harálla toiyar goijjé de, Allaye tin kisíma maincólla. Ek kisíma maincé zarare ki hába ze, hána hába, gorib miskin fokir ókkolore ki hába ze, bina moksode sóabor aca ki hába, hána hába. Ar dui nombor ki ze, salam de beci beci. Tin nombor ki ze, tahajjud nomaz fore. Tinnán amol zodi honokkor bútore táke de óile, íba maiyafua óilok, morotfua óilok, Allaye íbare jonnotor balahána, zin thái galasor bútore golibolla añára, thái galas dibolla góror maze arzu gorí né naki no gorí ze? Galas diye gór banaibolla arzu lage naki no lage ze? Bútore dehá no za, bútore lait dhalaile dehá no za, kintu bútottu hoçé dehá za, baáre dahait aiccé né, sur aiccé né, dehá za. Endilla gór banaibolla beggún to arzu no lage ziya, Allaye añí donore endilla jonnotor maze endilla góror bebosta goríban hoódde, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore jonnotor bútore endilla dami dami góror malik banaibólla. E tinnán ze amol asé, tinnán amol inore hoóri dóri, marir dáte hoóri dóri, aijjó zole tahajjud nomaz foribólla Allah añára beggúnore toufik nosib formauk, amin. Tahajjud nomaz foribar zonno incállah tobligi sáñti óile fore, maze maze tobligi zaile fora za. Eçe to fora zaito no bazi. Eçe tákile fora zaito no. Fojoror nomaz tanot do imam sábe onorare ainte bout hocto ói zagói. Azan doi, azan dhoóñr gorí disa, gola fáça bandisa, tarfore yó fottín duizon aiyé de, iín bade ar no. Etolla tahajjud nomazor mustahik bointo mone hoó de óile maze maze hoçé zaiba, tin dinna zaiba, tin silla zaiba, ek silla zaiba. Allaye e tin din, ek silla, tin sillar usilai Allaye hono hono somoi onore tin raitor maze ek rait óile tahajjud nomazor malik banait fare, alhamdulillah. Etolla Allah añára beggúnore zeçé zaile e tahajjud nomaz fori faijjum, ziyót tákile salam beci beci dit faijjum, ziyót tákile maincóre beci beci hána hábait faijjum. Allah añárare zaga iín tuwai tuwai amol goríbolla Allah añárar toufik nosib formauk, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Raito beci Ji? Ó duainna ól, hoçé giyó na kahár? Íba dekíle tuáñr tót fana foribó na, íba duanor mazé hon jinis ailla lalai táke diba? Há? Perfect, good. Íba hon halal né? Sual no goré de, nai sual gorí de, hái de keéngorí goré de. Ó dada, íba hon halal óibo né? Dada hoódin añára honódin galan no diyo, bazin añára to haramor dhika lage. Íba one halal óibolla, haram óibolla, córiyotor kissú torika asé. Duniyar mazé zedún jinis dehá zar, Hanafi mazhabor masala onuzai beggún halal, beggún ki ze? Hon ze? Halal. Haram óibolla yíanor ki fa za foribó? Haramiyotor dolil fa za foribó. Óbe ki fa za foribó? Añára dehí de ki íba háile manúic no more. Córilor mazé aram lage, thánda lage, eçé nicá nai, nicá dehá no za. Háile moza. Matá fatol ó, kolob fatol ó. Tóile dehí de ki íbar mazé honó doronor ki hoó de nicá miyai diyé de endilla honó hóbor nai añárattún. Ba íbar mazé náppi miyai diyé de endilla honó hóbor nai. Tóile endilla dolil fa no za de óile íba hámica ki ze? Halal. Íba ki hoó ze? Halal. Íbar bútore endilla honó kissú diyé de endilla thanatani soler de endilla honó hóbor fa za de óile abar thanatani dile yó no óibo. Duan hodún duainna kumpani ókkol uwá, ar uggwá kumpanir mal no sole fane ete áfaçainge hotá ekkán sári di, neçot tuli di, hoó de ítar yíanor mazé ki hoó de giya murungore gusól goráiye de faní dháli di yían hoi, ítar yían ebbe azibonolla nosto gorí félai. Maincóttu ekko cók aigiyé náki no? Otoco no ya, kintu betailla hotá ekkán sári di neçor mazé, maincé bazi ítar yían ek moto, ítar bosór tiyar bebsa ek moto de ekko dine céc. Éilla noó, bastobe ere háraf jinis meyadi diyan zodi dolil só fa za de óile, e dine tóile ere íba ki óibo de? Haram óibo. Ete sábabik ekkán jinis dikí ere ete haram hoi ki no diba? Fotowa no diba. Haram, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun, córiyotor usul. Halal ó foriskar, haram ó foriskar. Haramor dolil fa za de óile jinis yián ki ze? Haram. Horola háide tita horola halal né náki haram ze? Há? E horolaré horola hoi nam hone di manúic hone sai faitam. Ar íba ze háit fare endilla, maincór gaar mazé gula uiththé fán, iín ken halaliyotor fotowa di honno manúic toi faitam. Kintu iín ken halale? Allah Hozrot Adom alaihissalatu wassalamore, "Wa allama Adama al-asma'a kullaha, thumma aradahum alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin." Adom alaihissalatu wassalamore bananor fore duniyar zedún jinis ókkol Allah foida goijjé, foida goribo, beggúnor nam haçe cíkai diyé? Adom alaihissalam. Abar beggún házir óiye, horolaré horola, mularé mula, baiyonoré baiyon, thaiyonoré thaiyon, morisoré moris, fiyañsoré fiyañs, beggún ekku fore Hozrot Adom alaihissalam ekkebare beggún ekku lagatar bole beggún házir diyé, subhanallah. Horola íba añára hoi de no, hone hoi de? Adom alaihissalam horola hoi de, iín aste aste maincóre to elham óiyore, íbar nam horola, íbar nam baiyon, íbar nam alu, íbar nam thaiyon. Allah maincóre elham di diyore, yíanor ekkán nam de félaiye, maincé iín hár né náki no hár? Torhari banai hár né náki no hár? Abe hár né náki no hár? Hár. Tóile ze jinisor mazé haramiyotor dolil nai, jinis yíanore one haram hoi fotowa donor ejazot nai. Yían hár de óile, no more de óile, ejazot asé de óile, nicá no táke de óile jinis yían honódin one haram hoi no fariba. Daktor ókkole research gorí deké de nicá asé. En nicá, hái ebbere dóri nomazor mazé kul huwallahu ahadore kul huwallahu ehad mari de. Endilla óile córiyote hoó de íba ki? Óba ki? Haram. Nicá háito agor zomanat, Rosulor zomanar mazé yó kiyé kiyé nicá háito. Hái zette kul ya ayyuhal kafirunor zagar mazé, kul ya ayyuhal kafirun foribar somot mazé, la a'budu ma ta'budun, kafer ókkole ebadot goré de iín añára no goijjum, torjoma óile endilla ya. Eçe hoi félai de, kafer ókkole ziín ebadot goré añára iín goijjum, nauzubillah. Torjoma be hoi giyé náki no? Allar nobi hoó de, "Hóbordar, íba to ham bezal ór. Agami hailla óite loi sai, hona háde sai." Aste aste ki gorí di félaiye? Haram gorí di félaiye. Kiyá? Íbar mazé neca zatiyo jinis fa giyé, ebadotor hór laiyer, halalore haram banai félar, haramore halal banai félar. Hóde íba aijja tóile ki? Tóile ere haramiyotor hono illot fa zadde óile, tóile yián ki banadde? Haram banadde. Ar noóile haram bananor ki nai ze? Ejazot nai. Sai mosala sual honikka dui goittó mone hoó? Ji, ji. Bosiri adayat to foribálla. Adayat to foribálla bosiri re fura ke to fori salamore duri giyé. Ji. He tuáñra mone asé ki gora zaibo? Kúb cúndor mosala dekó né? Juwan ókkolottú no, er bura ókkole ebadot goré de ítarattu aiyé de sualin. Allah añár dadar hayator mazé borkot nosib goró, amin hoó. Ítara góror gusíti aró namazi banai douk, amin hoó. Ei íbar ekkán sualor usile Allah taala góror gusíti aró jonnotor mustahik banauk, amin hoó. Adá attahiyatu, adahiyatu boibólla, giya foribólla boiccí de eçé, urut gorí hoçé giyói, faghfirli maghfiratan borabor giyói. Ehón ki goríba? Hóde íbattún cécor rahátor mazé salam firai, salam firaibar age, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hoiba diya, cécor barot attahiyatut. Salam firaibólla attahiyatu fora no foribo né last bar? Ebar mazé onottú kiyal raká foribo, ma aitú uçó, amatattú amata giyói, ekkán wajib torok gorí félai, etolla tuáñttú dan dhaikka salam uggúa firai, dua ki diya foribo? Soida di. Íbar hóde su soida, ki soida? Su soida di. Abar attahiyatu cúrut ói di. Hono hono ki su soida de de bóle, su soidar mazé attahiyatu zeddúr foijjé, yiántu abar fori za. Yiántu abar fori za. Attahiyatu abar cúrut ói di fori za. Ó bái, buzá aiccé né? Bout soceton manúic kintu ki amol goittó zaiyóre, su soida diyóre attahiyatu ki guna no foré. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi, intu abar fori za de. Mane uán foijjé de yián abar fora no fori na. Su soida honikkattú diya foijjé de óile attahiyatu abar hontú fori za foribo? Cúruttu fori za. Tóile yián ammar zehetu ekkán tahir óiye, ekkán onottú uçí zaga foijjé de foros, yián uçón nan foros. Tóile forozor mazé ki óiye? Tahir óiye, deri óiye de yián olla hóti furon diya foribo, zorimana diya foribo, sehetu su soida diya foribo. Ji, ji. Ji. Foijjé óiye cécor rahátor mazé hotá inai do. Onottú zete attahiyatu ki óiye ki, íbatte muhabbot lage de né? Onottú zete ki, ekká soón dada, buzái don dadare. Dada hoói de ki uçí zai faribo né abar? Onottú zete adá attahiyatu fora foredde eçé maiyafuainttu no ói táke. Adá attahiyatu fora foredde eçé hoddúr giyón ki goríban? Ó mara, eddúr goi zairgói, toratori uçí zaibon. Kiyá onottú uçí zaga foredde né? Ó de uçí zaibon. Eddúr zailé yó, uçí zaibon. Buzá aiccé né yá? Hána hába yián háilla dóri. Sai, ar honikkattú masala zana asé né sai? Kúb cúndor masala. Ji. Añí dóro nomás foijjí, witir fori. Ji. Witir fori de eçé dui rakát foriyóre baade abar adá attahiyatu foriyóre uçí giyí. Uçíyóre alhamdu córif foijjí, kerat foijjí. Mane uldha tokbir. Baade bela ar kiyal nai. Kiyal nai. Mane duro mane. Ji, kúb zoruri masala. Masala kúb zoruri masala. Ji. Ji, ji. Ji. Mane, muhtarame, añár dada sual goijjé de, witiror mazé uldha tokbir asé. Kerat terat foriba de uldha tokbir, tokbir hodún ar lamba cura asé de, goríballa kiyal nai. Rukut gorí hoçé giyé, rukut giyé. Ehón ibar korone ki? Ki su soida di, last ottu ki dile ói zaibo de? Su soida. Córiyotor masala endilla, zara uldha tokbir no bandiyóre hoçé giyói, rukut giyói, rukuttu abar loti aiyóre uldha tokbir bandonor ejazot asé. Buijjó né ze? Abar uldha tokbir ikká loti no aiyóre, óde óde one ki gorí giyón goi? Ruku giyón goi, last zere zodi one su soida dedde óile, onor eçe ekkán wajib torok óiye de, wajib fánor hóti furon ói zaibo. Accá, uldha tokbir bande de eçe, uldha tokbir bande de eçe ki uldha tokbir gua wajib de? Naki Allahu Akbar hon wajib, naki hát tulon wajib, naki dua foron nan wajib, hon hoittore sai? Sai hon hoittore, no cormaiyón, hon, cíkon. Eçe witiror mazé one ze su soida diyon, iyan wajib torok óiye de ki diya foijjé diya? Su soida diya foijjé. Sunnot torok óile ki diya no fore? Óbe mone raikkó, namazor mazé foroz, wajib, nofol, sunnot tin asé. Foroz torok óiye de óile eçe su soida ham óito no, namaz abar fori diya foribo. Ar wajib torok óiye de óile eçe bútore monot uiththé de óile su soida dile céce adai ói zaibo. Abar sunnot nofol ki óiye de óile bec somoi dile ki nai, su soida nai, íba maf. Sunnotor sóab fán no fon dóriya. Tóile one ze cécottú su soida diyon, uldha tokbir bandibálla kiyal no accíl. Eçe ki Allahu Akbar hoiyóre uldha tokbir bande de yián wajib de, naki kerat giya dua foron nan wajib de? Honnán wajib, sai hattú monot asé, huzur tara no hoiya. Há, ekkán ekkán hoó sai. Muloto hotá óilde dua foronnán wajib. Ki ze? Iín zani rakíbolla kiyólla hoóidde hoitó ar nái. One zodi añár dadaye ze giyé mazé uggúa sóus ói zai de wajib torok óiye en hoiyó né. Tó one honó harone onottún ulla tokbir bañdá faa giyé. Óba ki faa giyé? Ulla tokbir bañdá faa giyé. Kintu duagan faa no za. Endilla ódde óile one sóus ói zai diban né? Buzá no faribálla? Ulla tokbir bañdé, Allahu Akbar. Kintu dua uwá no aiyé, dua no fore. Rukút giyói. Íba sóus ói zai dibo né? Diya foribó kiyá? Onottú zibá wajib, íba no aiyé de tálla ya. Accá, honó uggúa maincé ki hoó de ulla tokbir no bañdé, kintu Allahumma inna nasta'inuk fore cúru céc ek kunte céc gorí félaiye. Kintu ki no bañdé? Ulla tokbir no bañdé, óba kiyólla kiyó? Ulla tokbir no bañdé, kintu ki fori félaiye? Dua foijjé. Céce dóre sóus ói diya foribó né? Há na? No foribó. Kiyá? Ziyán íbattú fora giyé no, yían ki de tálla? Sunnot de tálla, hone yían ki? Ulla tokbir bañdán nán ki? Sunnot. Há, sunnot zodi goli giyé dile ki nái? Sóus ói de nái. Tañáttu sunnot goli, kintu dua uwá tañí foijjí. Tó dua wajib fán faa giyé tálla ki diya no forer? Yían buzá aibó de hoótte, namazor mazé sunnot zodi goli giyé dile ki nái? Óba ki nái? Sóus ói de nái. Sunnot goille dile ki nái? Sóus ói de nái. Sunnot goille dile ki nái? Sóus ói de nái. Hoóde sunnot goille né, wajib goille né, foroz goille né, zanibolla añáttu age sunnot hár hoó yían zana no foribó. Ín eçé edún zani faittá no, tobligor zaiyóre, sunnot hár hoó, sunnot hoón asé, foroz hoón asé, wajib hoón asé, eçé cíkiba. Eçé ekkán ekkán cíkile rait céc ói zaibo. Buzá aiccé né tó masala? Sai ar ekkán fusár gorón. Ji, duaye kunut, tó kúb cúndor sual goijjé. Duaye kunut kintu emata zai, ki hoó de, untú tur hak tur ki haspatalottu neile ekebar bol kala firi borabor za goribi, dua, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alaykal khayra wa nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u. Bout zon namaz fori zar goi dite deki, kintu báñgi zaibi dite deri. Eddur lamba ki bori an bái. Hono hono somoi yad goitte kiyó hosto. Lamba lamba dua, gura hale moktobot no cíkile, bura hale hosto. En no ze? Cíkite saile ar ki nái? Cíkibar cúzuk no táke. Etolla córiyotor masala, duaye kunut Allahumma inna nasta'inuka íba foronnán sunnot, zodiyo dua foronnán, uggúa dua milonnán wajib, íba foronnán sunnot. Ke íba kitabot asé de etolla. Hoó de íba zodi Allahumma inna nasta'inuka no aiyé de óile, e zagar mazé Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, otóba Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ki foribo de ze? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Íba diyóre ham salaiba. Zetodin íba ki no óiyo, cíkka no óiyo. Buzá aiccé né ze? Ar naki eçé ze tinbar kul huwallah fori céc gorí diba laiba. Eçé kul huwallah nái. Kul huwallah yar age fori félai zano né? Íba kul huwallah foille ar dua fori giyé. Etolla eçé kul huwallah nái, Kuranor ayat na ki fora foribo ze? Dua fora foribo, ki fora foribo? Tó dua tó ze honó uggúa dua foille ói zagói. Etolla insanor asani, etolla insanottu ziba thurosto mukosto, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, beggúnottú no aiyé ziya. Etolla hoó de lamba uwá yad gorat táiba, Allahumma inna nasta'inuka, zetodin yad goijjó no, etodin honna foriba ze, íba yad goijjó. Íba foriyóre ham salaiba. Buzá aiccé né ze? Janazar namaz. Janazar namaz forir somot dua no fori añára, Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina, lamba cúra, íba to aró bout lamba, kutuba lamba to berai aitté hoite hoite. Ehón íba zetodin yad no onottún, etodin foijjonto ki salaiba? Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Íba dile Allah taala onor janazar namaz sanore ki goribo? Kobul goribo. Dua yó uba cíkat táhore, Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi alal Islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu alal iman. Íba yad gorat táiba, zetodin íba yad goijjó no, etodin ki foriba? Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Íba foriyóre zodi janazar namaz céc goijjó de óile bad baki durud corif asé, há, ekta sona asé, ín foriyóre duar zagar mazé íba foijjó de óile homos kom ki dóri ki gora zaibo? Sola zaibo homos kom. Ín kitabot leká asé, fotor kitabot leká asé. Buzá aiccé né ze? Ar oinno hono masala tákile ar ek din fusár gorim incállah, thík asé né ze? Allah añára beggúnore gurutto